Hey, hala abone olmadın mı sen? Desin sinirli. Aynı ayı gibi yapmışlar. Bunun panda halini yapmışlar. Yani değişik bir oyun. Ben ne yaptım şimdi? Bakacağız nasıl bir oyun. Arkadaşlar, sabah namazınızı kıldınız mı? Hayır, tutmam lazım. Ben kıldım. Siz de kılın bak. Tamam mı? Çünkü namaz insanı Dur hapşıracak galiba. yolda koymaz. Hadi oyunumuza dönelim. Haha, geçti. Buradan böyle zıplıyorsun. Burası böyle bir yer. Bakalım. Bakalım buradan nasıl gideceğiz. B'ye bas diyor. Evet, böyle tırmanıyor. Aynı pandanın ayının diğer versiyonunu yapmışlar. Ama Panda Bear Adventure değil de ayı olsa ayının şeyi daha güzel sanki görsel olarak. Bu ne? B'ye basalım. B diyor bakalım. Bak. Bak. Mesela B'ye bastık bakalım ne yapıyor. Bu neymiş? Yok bu iyi değil. Kuşlar bile kötü. Neyse şuraya A'ya basalım. Çok tuhaf bir şey. Ben hiç beğenmedim bu oyunu. Ama belki siz beğenirsiniz. Burası neymiş? Hey aralar buraya geldi. İlinde saklamayı bağ aldım. Yakalamadıkları tek ayı sensin. Arkalarımızı kurtarmak, arkadaşlarımızı kurtarmak için takım olmalıyız. Sana çevre hakkında biraz karıştırıyorum. Arıların ayıları kaplumbağa günü onu gördüm. Neyse gidelim de kutlayalım. Kar Vadisi de varmış. Çölü de varmış. Hadi gidelim bakalım. Buradan gideceğiz. Ama güzelleşmeye ben başladı sanki. Şu evlere bakalım bak. Evlerde mi? Bu ne? Yani eve bir bakalım. Evde ne var? Yok burada bir şey yok. Burada bir çok tuhaf bir görsel yapmışlar. Neyse bak burada kaldık görüyor musun? Şuraya bir bakalım. Evlerin içinde bir şey var mı? Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. İyi çalışmıyor tuşlar. Neyse biz göreve bakalım. Ben pek beğenmedim bu oyunu. Gene siz bilirsiniz. Bakalım bu neymiş? Hadi gidelim bakalım. Hoppa. Kaplumbağa köyü. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir gidelim bakalım. Bu da gene aynı Bear Adventure gibi yapmışlar. Bizim buralarda işimiz yok. Tamam, aynı yapmışlar ha. Sadece ayıyı değiştirmişler. Neyse B'ye basalım. Buraya mı basalım? Nereye basacağız biz ya?
Şu müziği de kısalım. Şu Hı. Sana tamam. Ben hiç beğenmedim bu oyunu. Hiç tavsiye etmiyorum size. Hiçbir o güzel oyun değil. Daha neredeyse şimdi silmek istiyorum. Şuraya bak. Çok tuhaf bir yer. Neyse. Çok kasıyor. Şunu da döveyim geleyim. Evet arkadaşlar çok saçma bir oyun. Oynamanızı şiddetle tavsiye etmiyorum. Neyse. Bu kadar yeter. Hadi Allah'a emanet olun. Kanala abone olun.